Helo, Carwyn, Carwyn Jones, dwi'n chwarae rhan Usko yn Teigr yr Eira. Beth yw'r hoff randi o'r broses mor belled? Wel, fy'n hoff rhannu o'r broses yn gyffredinol ydy cael chwarae efo Teigr a cael bwyta cacen a cael chwarae efo bran. Achos dim ond lot o swyddi ti'n cael gwneud y tri peth yna, so dwi'n cyfr hynny'n ffortunus iawn o gael neud hynna. Beth yw'r deimladau di ar gyfer wythnos yma yn arwain lan at y sioe cyntaf? Wel, mae yna wastad bwysa yn arwain i fyny at yr perfformiad agoriadol os lici di. Mae bob dim yn dod at ei gilydd, neu dwi'n gobeithio neitha at ei gilydd, dwi'n siŵr neitho, mae fel arfer yn. Felly, just y pwysa o bod yr un agoriadol yma ar y ffordd yn fuan iawn. Fydd o'n iawn, dwi'n siŵr fydd o'n iawn. Wyt ti'n edrych mlaen at y penwythnos? Ynddo. Dwi wastad yn licio wneud y sioe gyntaf i gynulleidfa a dwi'n gobeithio fydd y gynulleidfa'n ffeindio'r sioe yn ddoniol yn yr rhannau priodol. Dwi'n siŵr fydden nhw'n yn hoff iawn o'r sioe. A beth wyt ti'n edrych ymlaen at fwyaf ar gyfer y daith? Just bod ar y lôn dwi'n licio teithio i wahanol lefydd a gweld sut mae'r sioe yn lawr i wahanol gynulleidfaoedd mewn gwahanol ardaloedd. Felly bydd i ddiddorol gweld be fydd i ymateb nhw.